itu kalau ini kak, napasnya kedengeran loh kak sampai sini kak. Siapa kak yang ini kena PL kak? Aku. Gimana ini? Oke, abis ini aku turun. Kenapa kau kena PL kak? Nggak tahu. Oh, Dinar kena PL guys. Aku tuh sensitif loh, akunnya sekarang tuh aneh banget. Sama kak, aku juga iya kak. Awas teman-teman. Oh, Ini satu lope guys, satu lope. Syahril satu lop cepetan Syahril. Satu lop dulu Syahril. Satu lop. Kalimat teman-teman. Ini Kalimat teman-teman. satu lop atau satu topi guys, Let's Keras go ini, Do. guys. Mulai putus asa. 3 guys, 3 donat lagi Rara, 3 donat Rara. Oke, tercapai. Syahril Ihsan jangan bikin aku deg-degan. Ya teman. Kok dibatas kok? Loh, siapa kak yang ini kena PL kak? Aku. Gimana ini? Oke, abis ini aku turun. Kenapa kau kena PL kak? Nggak tahu. oh, Dinar kena PL guys. Aku tuh sensitif loh, akunnya sekarang tuh aneh banget. Sama kak, aku juga iya kak. Awas teman-teman. Awas pak. Triple. Syahril, gaskin dulu Syahril. Guys, follow Syahril dulu guys. Teman-teman. Syahril dikit lagi Syahril. Sekarang TikTok tuh sensitif ya guys ya, rawan pelanggaran. Kali 5 Iya, abis 2 menit guys. Kali 5 teman-teman. Kali 5 teman-teman. Semangat dong, semangat. Boys, jangan malu-malu boys. Ngobrol. Oke, abis real life kita ngobrol dulu ya. Iya kak. Ajak ngobrol. Out dulu bentar, Neng. Oke. Kakak Syahril udah kita follow ya, guys. Kenapa tuh kayak lemes aja tuh? Kak, itu kalau ini kak, napasnya kedengeran loh kak sampai sini kak. Napasnya. Ngos-ngosan Dinar Candy guys. Bad mood ya kak ya. Tapi kalau ada together we are sih nggak bad mood. Iya, kalau aku juga gitu kak. Mama langsung cerah hidup ini. Iya, hidup ini kayak di surga kak ya. Waduh. Ujung guys. Kabur. Kenapa? Soalnya Kok langsung keluar?